Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini nausing aikoi na punsigi thaudang ase dingi ebadat ki amal sing ase mapung phana pangthok pangam na bo hona basida yamna chaw patangai fataba amadi aikoi hakchang phana leiba sini aduga hakchang phana leiba asida yamna chaw na thaudang loribati aikoi gi sinjak amasung aikoi na thaklebi ising asini ising ase taseng na makhairabada yamna haibati yamna potyan yan ba yaba adugumba pot amani ising asigi ahang ba saruk sing asida ising asida tindaba amasung yan ba yada bo kari leidi bage marmasina ikoini aseng ba ising thakpa ngamna ba konna gadabani aseng ba ising gi gun sing ikoina agang sing na yamna ngalling etigi hauna school da tamlae madudi aseng ba ising gi matik magulasi ahom ni madudi manam lairoi dabani mahau lairoi dabani amasung machu haibate transparent oi gadabani machu lairoi dabani hai riba sifat gun ahum ase phangba ngamna ba ikoina honna gadabani matamastadi mineral water sumarang kaina thokle aduga mineral water sing asitagi afaba maram saba mineral water sing khallaga thakgadabani aduga ising thakpagi matam ikoina khangjan gadabani puk hangi matam ayuk angan ba puk hangi matam da ising khajik khajik thakpa yamna kanaba oigani aduga satra sing laik laisu tamliba singna ayukta yamdrabada ising glass ama ani de soidana thakpiyo aduga ising thaklaba matungda mapange oiba pot sing khara lapna thambiyo haibadi chabi ganu sakcharing ide sing yamna thakloi dabani amsung charba matungda su yamna thakloi dabani kamse kam pung amati kana hangadabani ising gi matang dai koina tongan ba video am semjarake aduga sinjak ki matang da hygienic bati haujiki matam da sinjak sing ase khudamaina vegetable maruina vegetable na marang kaina haibadi maruina chaba lamdamni aikhogi lamdam asi aduna aikhogi vegetable gi manama sing pothok sing ase organic oiba aduga manama sing marang kaina phangba ngamdre maram asina aikhoina isagi yum da piklabasu pik na hingon machet ama koijaba aduga matam nang bata hingon adu su satuna aikhoina aikoi hingon dagi pothok sing puthok-tuna nongmagi henjang kanjaba ngamlabadi aikhodi yamna kanaba phangani fertilizer sing haibadi khusem ge fertilizer sing artificial fertilizer sing asana aikoi hakchang da aduki matik amanga da thogalli madudi panbata maming lobada kiraba haibadi akiba poklaba dugumba laina tinna kaya fertilizer sing ase awang ba thak tai khugi hakchang da leiba matam da thokli bani maramasna organic oiba santhi sayung dagi khusem gi fertilizer sing hap laga semba thaba adugumba hingon dagi haurakpa pambi sing dagi palakpa haira amade mana masing kongdrum mairen sebot amade belandri murok lairiba sing ase aikhoina organic oiba thakta puthokpa ngamlaba amsung chaba ngamlabadi aikhoida hakchang phana thambada aduki matik mateng pangani maramasina ai isamakki matam yamna tanga phanglabasu aigi sumangi maton saigang amadi saite leriba apik hingonda ngamjaba thakta bambi manamasing khara thajai amsung masidagi lepa leitana pothokching aduna aikoi nongmagi chara kannaba aibidi mapandagi aikoina karma makhangi chinjakno har hapara haptabra organic oibra oidabra kari mate hisab lobangam daba adudagi di hingba phane yamna ngamni amasung wakhan sunungai isana sura chatlaga amasung matudagi isagi khusuman amadi isagi hona zaman adu dagi phangba mahi maron sing ado chaba phangba se masi yamna nungai ba phonamani duga sufai kiram singna aikhoina ubata america kumba amati europe kumba amati athokpa uzbekistan tajikistan singba lamdamgi sufai kiram sing mohi khanaka sing lapna sahar dagi mioi bana sen tanabagi tamakta building da leiba ngamnabagi tamakta gari tongnabagi tamakta material world sida section ngamnabagi tamakta khungang thorak laga sahar da leina ba honai dagmusang sufai kiram singna sahar dagi chel laga khungang da jinyatam yada mukam saraga low singuraga punsi lena bohone ani ke khenabadi amana samajda amadi material world sidna bohonabani amana material world sidagi pochaki dunia sidagi chenna bohonabani maramde pochaki dunia sida kari mina lokharabadi allah gi ibadat mapung phana tawbangamde tawrabasu aikoina poning changbangam de kurbe ilahi fangnabagi lambi da lakpa haibadudi yamna haibati yamna riksni kurbe ilahi ki thakti yoge haibadi shahar da laina honabada angak phongna disturbance saibadi masida thingba kaya lai punamang khangnar bo pham musina puning
tangdu laitaba asengba nungsit asengba mahausa prakriti nature phangba sahar dagi lap leiba khungang khuya chingya tamyada punchi lenkhiba adungba Allah wala singna makoina surga chatlaga makoigi ko khutna thajaba mana masing haipa laipal adu charaga hingkhibagi wari aikoina marang kaina makoigi punchi itihas parwada thengna ba phangi da inshallah taala aikhoising ngamjaba thakta sahar dagi lapna leinaba honagadabani amasung murid singna Allah ga matam punamakta atesta leiba ngamnaba honagadabani